Osunu, wetin dey happen? Okay, citizens of the Federal Republic of Nigeria, I want thank everybody for the time una take dey watch us. How life? When there is life, there is hope. But I just dey enter that Ekiosa market now. You know say this Ekiosa market wey burn, but we don tell the God of fire make e cease fire for this 2020, because the way fire take dey burn different places for Edo State, South South Nigeria, e don get as e be. But the Ekiosa market now, people don dey talk. No forget say government release money, but they say the money wey government release, e never reach hand, e dey in process. Some people say that money wey government release, instead of say dem go share am to traders, some say make dem take build this market. But this Ekiosa market, if we must build Ekiosa market, which kind market we go build? Some say na modern market. Some say we no go fit come to this kpako market again. Osunu, wetin dey happen? Sympathize, this fire wey burn for this market, e affect you too? Ah, ah, well, well. Ah, we are sorry, we are very sorry. Okay. Now, we don hear say government don release the money, the money don reach hand. We never see am for face. Okay, you don hear am? We hear am. Say 100 million. 100 million. Say His Excellency, Nana Obaseki, say he go release 100 million. Yeah. We never see am for eye. Na here now we take dey hear am. Make use that 100 million come build market for us. We dey suffer well well. Okay, make dem use the money. Make dem no share am. Make dem no share am. Make dem build the market. Okay, yeah, if we must build this Ekiosa market, which kind market you want make dem build here? Modern market. Modern market. Yes. Road, tar road go dey. Yes. Fire service go dey. Yes. Police station go dey. Yes. Bank go dey. School go dey. School go dey. Yes. Hospital go dey. Yes. I serve a God that is wonderful. Hallelujah. I serve a God. Make I go see the market. Make I go see the. I greet you, something dey happen o. Okay, how you dey? Business must go on. But, chey, this na the Ekiosa market wey burn. I greet una o. We sympathize with una. Before, na fire na im catch all year. But this Ekiosa market now, you wey dey watch us now, this Ekiosa market, if we must build this Ekiosa market again, some say na modern market. Some say the 100 million wey state government release for the traders here, instead of say dem go share am, make dem use am take build this market again. But make I go dey ask them. People don say the 100 million, the money never reach your hand. The money never reach. Eh? Chey! I dey come, I dey come. All of them don catch fire. I greet you. How business now? The fire still affect you? See my store. Hey. All my things finish. I know, I know, I know. Now I go borrow money again. You go borrow money again? I tire. I hear say they wan share money. I no see money o. 100 million never reach. E never reach your hand. Hey! Okay, wait, that money now, that money now. I know say some say e dey on the way. Some say they don release am. Some say make dem share the money. Some say make dem use am build this store. But to you, Wasunu, help me beg them, make dem share am. Okay, make dem share the money. Make dem share am. My market, I no see one thing carry. Everything burn. Make dem share am. Make I take go market again. What of you? Osunu, I no wan make dem share the money o. Make dem use the money build market. As we dey suffer so, na inside sun na we dey. Our business wey we dey do, nothing we bring come out for inside. Na inside suffer na we dey. That money, I no know whether na 10 million, na 100 million. Make dem use am build am. Make we still dey shade our market. We dey here o, we no get where we dey go. Na here be our office, na here be our farm, na here be everything wey we dey. So, Osunu, we wan make dem build am o. Okay, if we must build this our Ekiosa market, we no fit come back to this kpako kpako style again now. Anyhow wey dem build am, so far make we still dey lock our goods, e safe for us. Na we dey o. So you say that money, make dem no share am. Make dem no share am. Make dem use am build the market. Make dem use am build the market, because if dem share the money, dem no go share am as dem like am. Na win, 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 win. Na the money go pass o. So we no wan make dem share am. Make dem use the money build the market. Hey! This na the popular Ekiosa market wey catch fire some weeks or some months ago. But we don sympathize with the traders. Now we hear say government release money, but the money never appear. Na here dem take dey hear am. Some say make dem share the money. Some say make dem no share the money. Some say make dem build Ekiosa market. But if we must build Ekiosa market, which kind market we go build for here? Make dem build the market. Come over road. Hey! All these women, dem be get store before, dem no get store again. So we get store, we no get store again. See some, see me wey yellow before, I don turn to black person. But that money wey government say dem wan give una, the traders make una share, e don dey. I no see am, na e hear, na I take hear. I no see am for face. We no want money, make e build market for us. You no want money? No, make e build market, make e take join am, make e take build market. You know say as we dey suffer na, na suffer na we dey so. See the thing wey remain for my store. You say wetin? If dem build our market for us, we go dey take our own money small small. If dem share the money, dem divide money, who take the money go enter house? But if dem build our market, every day we go see where dey sit down, dey look for food, when children and husband, and we go still support others. So we beg government, we beg dem, we kneel down, we market women from Ekiosa, make dem build our market for us. No be that one wey dem carry come say make dem share. We hear, but we no go see am. Make dem build our market. Okay, if dem wan build this Ekiosa market, which kind market? Because things don change. Modern market. We know wey police station go dey, wey fire service go dey, wey hospital go dey. Correct. No be small thing o. This na the Ekiosa market. We know say e don burn, we know say e don catch fire. And business must go on, life must go on. But if we must build this market, which kind market we go build here? Some say modern market, where police station and everything go dey. Some say the money wey government bring, wey dem hear say dem release, e never reach their hand. We no need money. We no need money. Make dem come build market. Market for us. We no need money. Make dem come build our market for us. We are suffering. Make dem come add money to the money. Take build market for us. Na we need. Na we need. Where your store? See my store, na I dey so. See my store, na I dey so. Make e add the money join, make dem build market for us. Na we need. Na we need. So we no fit stay like this. We dey beg the government do well. Okay. Huh? See as I come be now. You no see me? Na your store be this one. Na you. See, you no see am? Na the one wey I come see for inside be this o. No see me? The money wey government release wey dem wan share never reach your hand. We thank God. We bless governor as he bring that money for us. But that money, make he come take am start this work for us. Yeah. Na him we need. Some of your mates, some of your traders say make dem, because of their property burn, e need money. No, we no need that like that. We no need that money. Make Baba start that, make you just use that money start budget now. Now. That money wey he bring for us, we thank am well well. 100 million. Yes. Make no share am. No, make no share am. Make you use am start work. If you don use, make you use am build the market. This shade I go still dey there. Na your office. Na him, Barry. If you say you wan put am for one person account, we no go see am. And that person so now, e get him own pikin, e get other people pikin. You know, so no be, you know, so I no know you understand wetin I try to dey talk so. Abeg. Make we use am. Abeg. So make that money wey His Excellency Obaseki, Baba, wey be say make una share am. Share am. Make you just use that money start. If you do am for us like this, you no see am. See umbrella na I dey use. Na yellow. I dey yellow before. I come black. I don talk to you finish now. I don black. You know? Wetin concern you for this matter? See my store then, so na pure water come dey sell. See where fire burn me. You know, see, we need make dem build market for us. We no need money. You no wan share for the money? No, no. Where your store? I get two shop for inside this market. Hey, two shop. Come, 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 come. Comot for road, comot for road, make. Hey! The God of fire, God of fire. Anybody wey dey put fire for our market for Nigeria, Holy Ghost fire. You know what? Share the money. No, we don't need the money, Oga. See where I dey manage. See where I dey manage. Just take a look of it. I get two shop for this market. For this Ekiosa market. For this Ekiosa market. See am. But government be say make dem share some small money. Oga, if they share the money, not everybody go see am. We no need am. Make dem take the money, build the market for us. Make we take start. Okay, see am now. Na under sun we dey. Rainy season dey come. If rain come now, me and you go fit stand here. Time na money, yeah. Time na money. Do better thing. Money no dey come from heaven. True better thing, money dey come. Na true word I dey tell you so. Gbam, gbam. I sympathize with you for this fire wey burn this store. Oh, thank you, my brother. But government sef don bring out some money to take support una. How you see the matter now? My brother, I no wan share any money. Make the governor give us, make e build the market for us. Make we start our market. See wetin come out for two shop. Hey! Wetin come out for two shop na be this. So if he build the market for us now, we go continue for where we stop. Then beg Lapo, Lapo go give us money make we take continue market. So abeg, na that one we dey beg government. But if we must build this Ekiosa market, this our golden Ekiosa market, which kind market we go build? We no go fit come back to standard market. Dem go build am to standard market. Inside this market, we go get police station, we go get bank, we go get hospital. Dem go do everything very well. Even this water fighter, e go still dey. Make dem give us modern market. Now, wetin some traders don dey talk now for Ekiosa market be say that 100 million wey Edo State government bin don release to take support the traders, some of them say dem no want the money. Instead of that money, make dem use am build this standard Ekiosa market. For us, when dem don give us 100,000, 3 months e don finish for one person. Ah, when dem build market, we go stay, we go dey trade am. Na so. Na how many shade I get? Na so we want am. We no want 100 million make dem come dey give us 1 1 million. We want say make dem use that 100 million take build standard market for us. Now till you see am, sun dey shine. You see wetin we put for head, we don put am. No dey give us anything, we don black finish. Make dem give us that money, make dem take build this market, make e stand gidigba. Make we for dey shade, we no get any. I serve a God that is wonderful, hallelujah. I serve a God that is mighty. This God is a good God, oh. You can call him that miracle. But una comot for road, hey, this market really burn. But this our Ekiosa market now. Some people say dem no want sharing of the money. Some say make Edo State government use that money take build modern markets. Chey! Something dey happen. Something dey happen. Comot for road. Sister, I greet you. You still come your office. Na that your store wey burn be this? Na im be this one. And you still sit down here. Wetin I wan do na? The money wey dem dey share, you no wan make e reach. I wan make e reach my hand na. Because some people say dem no want sharing of the money. Some say make dem use the money take build the market. But to you, oh, to you. Make dem still build the market na. If dem no build the market, we no go fit chop na. We no go fit take care of children. Man no go fit do everything. At least we wey be woman, we still dey help our husband. We dey support. But you for still relax for house now. You come still dey shade under here again. Wetin I wan do na? I no fit relax. Children go chop, school fees, everything, expenses, e too much. I no fit relax. Na be the thing. I dey beg government make dem help us build am urgent, make dem quick build am for us. Make we see. Comot for road. Something dey happen. Make we take go. Chineke. I greet you. Na your shade be this? Eh? The money don reach your hand? We no see money o. We no see money. But some of your mates now don dey talk say make dem no share the money, make dem use am build the market o. If dem take am build market, e good now. Make we see where we go dey sell. But if 100,000 still reach your hand for the sharing, no be bad o. 100, you sure say e go reach my hand before people wey dey up don carry? Which kind 100,000? I no go see am. E no go reach my hand. Make dem build market for us. Make we see where we go dey manage. But if we must build this Ekiosa market, we no go come back to this kpako level now. Na we know now. Modern market. Modern one, now we need sef. We need that one. Wetin concern you for this matter? The thing wey mama talk na e concern me. Make e use that money come build the market for us. Because that money na ear we take hear am. E no go reach our hand. Make e come use am build market for us. Na we want. So you still come your office? But yeah, catch fire before now. I get another farm. I no get another farm now. Man must survive. I still dey here. Okay. Government don release some money. Na so we hear. Na here you hear. Na here we hear. Na if you see something, say something. Abi o. Na the one we don hear. But some people don dey talk say instead dem go share the money, make dem use am build modern market. But to you o. But to me, our governor don already tell us say he wan give, don approve that money. We go appreciate, make e give us that money. And make e still build the market for us because na government market. We dey pay. We dey pay for the market. Okay, if we must build Ekiosa market, which kind market you want? Make e be as e be before. Because no be everybody go fit climb upstairs. E go affect us. Make e be as e be. And when dem rebuild this market for another level, many of us no go get shade again. We no go know our shade again. Na true na. We no go know am again because e no go be as e be before so. Na who get level na go come get am that time. Who no get level? Wasunu na. Wasunu, my brother. God bless you. So make dem share the money. Make dem share, make dem build for us because we go still dey pay for the shade. Na government property. And you no go fit continue to dey sit down for house. No. You no see am na kpako na. This your office fine, dey fine, fine. E no fine. If you see as e be before, Na big shade o. So the one wey we see wey remain na be this o, wey fire burn remain. The rain of miracle is going to fall on top of you. Amen. I claim it in Jesus' name. This year, 2020 is 2020, plenty, plenty. Amen. Amen. Those people wey put fire for this market, ah, e no go better for them o. And the people wey thief something for this market. Ah, dem thief that day, brother. No be small o. Aye, we thank God, sha. It is well. People just come property wey you no get. Before some people come market, say dem don break their store, carry things. When you do beki ni ma eki. Eki. When you do boni ma. Igo ne kine government carry re aka ga ni ne. Meme di amu igo re. Uwe we ho. Ha ya ho. Dani Amuna. Eh? Dani Amuna. Odebode. Odebode. Na ya bene ne ki abi na ga e. When you do beki, na ga ka na, when you do beki ni ma. Eki ma gwala, when you do beki. Ima we sunwe, ima we sunwe, awe ki emi. Ni ma ya arugo fe. E poli giri mu dia ya gage ya vie kwa. Ah. Which kind market you want me to build for you now? Ija. Exactly as e be before. We no want egedege o. Eh? Kpako, kpako, kpako. We no want egedege. Waist no dey to climb egedege. Okay, I dey thank everybody for the time you take dey watch us. How e dey happen, wetin dey happen. You wey dey watch us now, top television, you know wetin dey happen for your area, you know wetin dey happen for your location. I dey for Edo State, South South Nigeria, and I dey for Ekiosa Market. No forget say some months ago, this Ekiosa Market catch fire, e burn. And as e come burn, government and different people don dey sympathize with them. But government don release some money, make them share for the traders wey be say the fire burn their property. Some of them say they no want the sharing. Some say make them build this market sharply, sharply. But this Ekiosa Market, if we must build Ekiosa Market, which kind market we need to build for here? Some say modern market, wey be say police station go dey, bank go dey, fire service go dey, different things go dey. While some say they no go fit wait for their house, make their husband come dey make them dey do yeye, they must return back to their office. If na kpako, they go manage am like that. We dey investigate the matter. Come. Hey, all these stores burn. All these stores na people store. Chey! Government need to do something. Something dey happen o. Hey! Make we dey go, come, come, follow, follow. No money, nothing. They say they give, they don't give us money. No, comot for road, comot. They don't give us money o. You hear say the money don come out? Na so we hear, but me no see for eye. You know say governor na him talk say he don support una with 100 million. We no see for eye. We no see. I no see. So na him dey beat us here. Okay, this money na make them share this money or make them take am build market. Eh? Make dem dey take am build market. Sun dey beat us. Sun dey beat us. Because another information now, some of the traders dey talk say if they say make dem share that money, so the money no go reach some people hand. So make dem take am build market for us o. Sun dey beat us. Sun. Welcome, sir. Hey! I dey, this my trouser. Hey! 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 This line wey I dey for Ekiosa Market, any person wey no pure no go fit enter here. Hey! Who no pure no go fit enter this kemi kemi line o. But I sympathize with una wey dey here. How una dey na? How business, how the family? The money wey government bring us, who abon ya? Mama, ama si ma bo. Mama, do. Wey the 100 million, ama si wa bo. Ama e ga e. But some people say na e ga e, some say make dem use am build this market. But to you, how you see am? That be all. I build it. Governor I build it. He go build this market for us. He go still find money for us. But we still take start. We want that one. Make dem still share the money. Yes. Then make dem still build the market. Yes. But if we must build this Ekiosa market, which kind market you want me to build? Modern market. No, I want make our governor wait. I want make governor build us here. That's the reigning style for modern market. Modern market. Yes. Police station go dey inside. Everything. Hospital go dey inside. Everything. Fire service go dey inside. Yes o. Everything go dey inside. Yes o. Hey, also, our governor, Yes. our governor, Ataka, come take look this our market. Okay. This Ekiosa market. So we still want make still dey help us for this market. Na kemi kemi line be this. Kemi kemi line. Everything, everything. Everything, everything. Rabbit head dey here. Oh, gbogbo. Cow head dey here. Yes o. Crocodile tail dey here. Yes o. Monkey head dey here. E dey here. Lizard tail dey here. Dey here. Mosquito head dey here. Yes o. Cockroach dey here. E dey. Human being dey here. No dey, no dey, no dey. My office, na here be this, na here be my office. Na here be your office. Na here be my office. When you dey sell ekuku, where I dey sell everything, na here I dey feed, na here I dey sell everything, na here I dey see money wey I take dey train myself, take dey take care of my children. Inside that money now, make dem share am. Wetin you want make dem use am do? Share the money wey Obaseki give us. Make e use the money take repair the market, make e take am build market, make e build am, modern market. Modern market for us. Make e build am outside. E go separate goat line, fowl line, all the everybody line. No be the one dem dey find everything. Okay, fowl go get your own line. Yes. Turkey go get your own line. Yes, goat go get your own line. Ororo go get your own line. For everything. Mo dey go, mo dey go, mo dey go. Need water. Hey! I dey o. Na the popular Ekiosa market for Edo State, South South Nigeria for Ekpo. Some traders don dey build their store again. Where you dey carry me go? Wetin dey so? All market don burn. The money wey government bring, e never reach your hand? They never bring money come. They say they never bring money come. The leader come yesterday, they say they never bring money come. We don see the money o. The paper wey dem write, they never give them. Say they never give am. Say money never come. Make dem share am, abi make dem build. How you want make dem build the market for us? We no get something. Market wey I stay for here, build wey I carry. I carry 32 bag. All of them burn. London bridge burn. I no see anything. So make dem build the market. Make dem build market for us. They say we go pass here o. Madam, where you dey? Ah, ah. Na here be your office? Yeah, na here, see my office. Wait, you say this fire wey burn for this Ekiosa market, na here from start? Na here from start. Abeg, come, come, come. See, na here from start. No, this fire wey burn this Ekiosa market. Yeah, na here from start. Na here from start. Na my store. Na me get the store. I no see anything bring come out. Anything no dey. Abeg, make dem build market for we. Wait, wait, wait. You know say governor, no, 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 say Obaseki, we don release 100 million. We no see am for eye. I no see am for eye. We want make we take am build market because nowhere to start now. I no know where I go start now. Abeg, make you help me beg governor. Make dem come build this market for us. Make hungry for no beat us. Make dem no share the money. No, make dem build market. You say wetin? We no want make dem share the money. Make dem take am build market for us. I no want make dem share the money. See for where the market, for where e for start. See am wait. My store na e for start. I no see anything bring for my store. Okay, if na your store this fire for start, let me say na you put fire for this. No be me. Na that side e for start. See am na here from. The man wey dey do cellophane here. E own generator. Na e for enter my store. Na e for enter his store. I no see anything bring come out. Anything wey dem, we no see anything. The man wey dey do cellophane. Yeah. E own generator. E own, dey make cellophane. After e don make cellophane finish, and e comot the lock door. Wetin take bring die? E no offer. Then from the first light, dey bring light. E start catch fire. Na e bring light, na e bring fire. E burn everything. Na e burn everywhere you see so. Everywhere. Na e store, na e for enter my store. I no see anything bring for my store. As my store full reach, I go borrow lapo money take start this my store. I no get husband. Wetin concern you for this matter? See my shirt for there. See his shirt here. I be tailor. All my machine, all customers clothes, all of them burn. I get machine, industrial machine, all of them burn. Wetin we dey beg government for this our government so? We beg am say that money wey say e bring come, you know, even if e bring, unless if you know say e wan share the money for us, e go say everybody wey say dey for shade, make dem stand for shade, go call e body come, make e come share am for us. If not, make e add that money, join money for us, so that make e take fasten our market for us. Because as e be so, we no dey safe. We beg am. Some traders now for Ekiosa market don dey talk say instead of that 100 million for them to share am for people store, make them add money, join that money, make them take build market. Modern market. You say modern market. Modern market. So that the building go fast for us. Now we want. Sharp, sharp. Sharp. Ha, mommy. Obeba o. Na your office be this? That your store wey fire burn, na be this? You don resume? I go do now. I go do now. I go stay for house. Happy New Year, mommy. I no fit stay for house. I wish you the same. I hear. I no fit stay for house. I hear say, na food I go eat. I hear say the money wey governor release, some don reach your hand. No, they never. I no hear whether they release the money o. I don't know. Eh? I mean, no know whether they release the money. I never hear. Which kind market you want make government build for here now? Na better one me want. Modern market. Modern one wey they dey build now. Na me want make they build. I no be the one, that one. But wetin come make you come out? You dey suspect say dem come collect this your shade? I dey, my record dey secure am, na me dem no come take am for my hand. I no get another business wey I dey do. Na this market, na be my husband, na be my pikin, na be my everything. I no get another business wey I dey do. Now, another thing wey we don investigate now for this market, Ekiosa market now, because of the way things dey be for Nigeria, some people wey get store here, dem no go fit stay house. Dem need to come dey sit down for their store before another person go come talk say na him store. Don't want the money, make e come build the stuff, come build the market for us. Make we see where dey find wetin pikin wan chop. No, dem dey bring this money so that dem go share am to traders. The one dem wan share, we no go see am. Make dem use the money take do the work. If dem put that money, less than 1 month, this store go ready. All of us go find money take start life. Okay, you dey say that money wey government promise say one. Dem say e don release now, we never see am. Make e come use am build store for us. Oga, this Ekiosa market, which kind market you want make dem build for here? Na ultra modern market na dem want make dem build for there. Ultra modern. Modern. Modern market. Market. Yes, sir. Make we no come back to this kpako level. No, this one na kpako now. Na just to renovate it to our taste. No be say all those kind of, yeah, dem tie the whole road round. Go be like say na abroad. Modern market. Sister, welcome. How business now? Which kind market you want make dem build for here now? Sit down, now. Wey dem build? Which kind market? Make dem first build the type wey first dey, abi make dem build digital? No, they should make it model. Modern. Very classic. Very classic. Good one, better one. I greet you, mommy. How business now? This Ekiosa market wey burn. Which kind market you want make government build put again now? Modern one. Modern market. Police station go dey inside. Go dey. Hospital go dey inside. E go dey inside. Fire service go dey inside. Everything. Everything go dey inside. Go dey. Dem go be duplex. Yeah. Four story. Yeah. Your store go go dey. So we need ultra modern market now. E go bring ultra modern for us. Our women, our wives, and when we dey buy, we dey see say yes, even if rain dey fall, the women no dey suffer. Because some of the hardship wey dey this country e too much. Na this woman wey share this meat now, e go buy ticket for four people in a day. This one come for, and when e reach time to vote, all these people come out now, they will leave their family, everybody for house, they go cast their vote. The government is not living up to expectation. For the day, government of the day, I have to tell you the truth. If I tell you my name, I will tell you my name. That na your own opinion o. Personal opinion. Na your own personal opinion. But subject to my opinion, I want the government to build this market a substantial market. Modern one. Modern market. But the women, they say they no go fit wait. They need to feed their family and their office. They need to come back to this kpako level. Listen, the reason why the women are outside now because their husband, they stop them for work. They tell some of them, and some of their husband now, the task force, they carry their tuke, carry their taxi. No man, no woman. So in every successful man, there's a woman. All these women, they are helpers to their husband. And if you must help the state, you will help the nation. If you build a woman, you build a nation. But you know, you say, no, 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 say Obaseki, bring 100 million, make everybody wey the thing. I overheard that. I hear that thing. But how the money dey go? Then people wey share the money, they even take the census of people. They take census of people wey dey the market. The people wey the market affect, the market, the disaster affect. They take their name. Now, wetin dey happen? We no dey get water. There is no light. Bosunmu, wetin dey happen? We no dey get water.